Shalom horas madihita saluhutna. Di hamah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu apen na paupaton, songon apen na parpudi, ima di tanggal 21 Desember 2025. Hata ni Tuhata natar surat di Lukas bidusada ayat 17 rodi ayat 70 dohot topik minggu di topot debatado bangsona Allah melawat umatnya. Hujaha madihita tapai hutihuk madi bagasan rohat tabi songonoma di dok hatani itu hata. Gokto di purbadia ma si Sakarias amanai gabe manurirangi ma. Pinuji ma Tuhani debatani Israel ala di topot bangsona jala di patupa haluaon na. Di patidang do dihita taduk haluaon di bagas ni si Daud na posonai hobartu nahinatahon na marhiti sian suara niaka panurirang na badiai sian narubi. Haluau sian aka musuta doho sia tangan niaka nama kosomihita laho mangasi aka amata marningot padanna na badiai. Ima warina nani warihonna disi Abraham amatai. Pabua lehonon na tuhita asahita marhalado di adupanai sopola marhabia rabbe dung malua hita sian tangan nyaka musuh. Marhabadiaun jala marhati goran di adupanai salilik kita mangulu. Yaho anaha targorma panurirang ni natumibul. Ai patujulu ni bohini Tuhani doho patureho nakadalanna. Laho patadaho tu bangsona haluaun marhitesian hasesaan di dosana sida. Hinorhon ni pangasini debatata ai binahen ni idoro nabicar sian gijangi manopot hita. Laho sumodangi akan nahudul di bagasan hahulumun aka nanilingguman ni hamatean patongoton lakata tudalan hadameon. Ima hatan itu hatai. Di hamwa kadongan sahapor seaun turpukon ima ede puji-pujian ni si Sakarias. Natoras bawa ni si Johannes Padidi. So nataboto akamang dohot tamuinang ede do sada dalan papuason na diroha. Ede ima dalan pabotohon na di bagasan roha. Jalamolo dang puas na di rohaon boy dugabe sahit. Isarani aek molonunga meluap rupani magudang banjir aiki ikonarong do hapuasanna. Songonima na di bagasan rohaon ikut di papuas doi. Dia madalan na papuason imanakiningan sada rupani marhite pare deoni. Jala molodang di Papua si boydo songon aik magodang. Hodok nakiningan sada dalan Papua sonna di bagasan roha te. Artina arong do piaka dalan na asing rupani. Tapi lagu itu dianggap sebagai salah satu saluran untuk memuaskan isi hati kita, isi hati seseorang. Molo boy taboto aka huroha di bagasan roha taon na ikon papuason. Aka huroha na ikon papuasot tarupani. Na parjolo arong doy lungun ni roha. Jut ni roha. Sugo ni roha. Protes rupani. Suguro hana. Protesi mana. Daksi tuji bana. Idahita ma aka ede arong doy marumang protes. Entah protes tu pamareta, tu halak tertentu dohok na asing. Jadi ada lirik-lirik lagu itu
berupa protes kritik tu pamarenta nang tu seseorang. Molo hiata bigi edeni Iwan Fals ba aka kritik-kritik sosial dui rupani isina ate. Nang petabu bigion alai molo tasimak aka kalimat demi kalimat, kata demi kata di ede, hape ternyata protes do. Soni may bana rupani papuason na dirohanay marhite ede gabesahat ma tu tujuanna. Ahamuse na dibagasan rohata asing ni juk ni rohana kiningani, asing ni lungun ni rohai, sugo ni rohai. Tentu adong belas ni roha, jadi dakkolan lungun ni roha. Jadi hudok nak kiningan ede sarana papuason na di roha, idu benna adong tabegi ede rupani songon na lungun papuason lungun ni rohana. Alai unang lupa hita adong dotong muse di bagasar rohaton las ni roha manang sukacita. Las ni roha mungkin ala lulus geleng na siapar sikolaan, ala sorang geleng na, ala sorang pahupuna, ala tabba umurna, ala hipas ibana, ala malua ibana, sian hagugutan, malua ibana sian akka bencana dohot akka na asing do perupane. Jadi gabe maredde maibana marulu-pulup todiki anaung ditubus Jesusi imahatani edeta di buku ede 435 yate marulu-pulup todiki. Songoni man waing akamang dohot tamuinang nataida di bagasa trupukon maredde si Sakarias, las rohani si Sakarias gabe maredde ibana. Papuason las ni rohanai, papuason na di rohanai, marhite-hite edde. Alanido trupukon terkenal dengan nyanyian pujian atau nyanyian syukur Sakarias. Ahado na diedehon si Sakarias, tutu na perjulu ba ala tubu geleng na anto. Ima si Johannes padidi ate. Bawa muse. Gabe patujulu ni Tuhani muse didoko. Ise na subangga ate, ise na solas rohana rupani, ise na sumarulupulup todina ala sorang anakna. Bawa muse, molo dihalak batak, molo isukun, ise do na roe inna rupani. Bah, aitor lacido rohana pabuahon molo bawa. Alai molo buru-buru, so dia do na sorang enna, biasa ma rupani. Alai mungkin najulu do songoniate, saya dibedahur rupani lasni rohana, molo sorang bawa dohok buru-buru. Gonwaing dus nama si patang olora buru-buru nama ipangido ahol lamanu do anakon ninda rupani taringot na majuya kamang do tamuina. Gabe anak si parbagaw may muse, anak kebanggaan, anak harapan, harapan ni bapakna, harapan ni omakna. Imasada na gabe mabain marede si Sakarias lacir rohana sorang danak di jabuna. Jala molo tabereng rupanita jaha ceritane pola do sape mangungu si Sakariason baru disuku maise do warnain na isuratibana ma rupane. Na paduahon alaro debata manopot bangsona jala di patupa haluaon ni bangsoi. Ido nakiningan isini edei tabereng. Rode bata manopot bangsona jala di palua di patupa haluaona. Ro de bata manopot nasida buah na adong do halubian ni si Sakarias, na adong do halubian ni bangsoi, na spesial do nasida asaro de bata manopot nasida. Sian hatorangan nabui taida tajaha di bagasa trupukon dang ala na sumurung si Sakarias dohot keluargana asarode bata manopo nasida. Daw balik sa keluarga na biasa-biasa do nasida, keluarga na bergumul do nasida, keluarga dang apala songon keluarga na luar biasa rupane. Alai nangpe biasa-biasa rode bata manopot ibana, rode bata manopot keluargana.
Ba disido ulup-ulupi disido lasni rohai. Dungi muse ro debata manopot bangsona. Aisi haurua bangsoi. Ektor na ngarong halubian ni bangso Israeli siat bangso na asingi molo tajaha di padan narubi hola nama baju ni rohani debatado na sida. Sape pola do didok na sida rupani si jogal ruku. Si leher beton. Sesongo citizen si leher beton. Jogal ruku na. Nga jogal jugul jigil muse. Jeng-jeng muse. Ima bangso alay ro debata manopot nasida. Isi haura nasida. Na adong do halubian na daw. Bangso na biasa-biasa do nasida. Dak pola adong halubian di bangsoi sian bangso na asing. Alay nakpesongoni ro debata manopot bangsoi. Nah mulut auho nakamang dohot tamuinang tudirita. Aisi harua hita. Asaro debata manopot hita, asarode bata mangibati hita. Na adong do halubiammu, na adong do halubiakku, na adong do halubiata. Dahatung adong halubiata. Atik bohado ulubiado jolmaan sian hita. Tadok ma, ya orang biasa-biasa do hita. Jolma biasa do hita, tedang na luar biasa. Tetapi Allah datang melawat kita. Bukan karena ada apanya, tetapi Allah melawat saya, melawat kita semua justru apa adanya. Ido lasni rohai. Isena somar lasni roha malosongono nate. Dungi dakolat ditopok didok, dilawat. Alai paluon na dope muse, dilepaskan. Siad dia paluon na di ayat 70 sadei didok songonon. Haluau sianak kamusutta, doho siat tangan nyaka nama kosomi hita. Luar biasa kan? Tangadok kelubiata alai dipalua hita sianak kamusuta doho siat tangan nyaka nama kosomi hita. Musuon macai jorbu do tahina. Jadi songon nani dok na di buku ede yang go musui ima sibolisi jorbu do tahini dang dapot nama ngatup. Itu simbolis rupane. Ima musutai. Jala sahatu sadarion jok talu do pehita maraloho musui. Molo skor rupane, molo marbule manang marpuli manang marbulu tangkis tolu sadam. Seri pedang boy do pehita. Bahkan juk do menang besar simbolisi maradopok kita. Sipata hat-trick simbolisi maraloho kita. Na patuluhon dia dehon si Sakarias do muse dihadirion nyaka anak na si Johannes padidii nagabe panurirang ni natumibul maksudna panurirang ni Tuhani patujulu ni bohini Tuhani didok. Sebagai patujulu ni bohini Tuhani perintis diaka jamita nasal pungata patorangi marhiti si Johannes padidi gabe taruli bangsoi dihasesan ni dosa. Marhiti si Johannes padidi gabe diasi debatana sida. Marhiti si Johannes padidi gabe ro nabicar sian gijangi manopotita laho sumodang yakana hudul li bagasan haholomon akana nilinggoman ne hamatean. Si Johannes padidi patongotol lakata tudalan hadameon. Ima perane si Johannes. Jadi so natadok nakiningani gabe anak si parbagaon. Anak kebanggaan, anak sifat tujuluon. Las rohana tong, las rohani si Sakarias daba. Ro, dada holan na sorang buti, alai gabe anak kebanggaan. Hita pehu pikir, au sugari, hita di posisi marulup-ulup do, marsiul-siul do hita. Maredde do hita, mangedehon las ni rohatai songon si Sakariason. Hamu kadongan saha porseaun, laus merdumu tusido nuaing. Nata halason di apen na paupatonon, apen na parpudion, adorak sosahat tita tu perayaan Natal. Ro tu hatai mangibati hita, ro tu hatai manopot tita, dada alana adok kalubiakku, dada na adong halubiammu, halubiata.
alai justru di hahurangatai, di keterbatasatai, di tonga-tonga ni pergumulatai, di tonga-tonga ni kasih taunotai, roh Tuhani mangibati hita. Isarani halak manang naposo ni Tuhan rupani, pangula majotadok, apakah itu padita, guru, bibel prodi akones manang situa, roh manopo ruasna. Niat tangarung dibuam maninga. Alai holam mamerek karoronai pe ngatung lakcir rohana. Roma ruasna madok, hola rope hamu mangamal puilala inna amak tae tabunai inna roh harupani. Dangalani natabuani dada alana adong rupani tatiup daw haroromunai do amang inna ruasi. Aidu bet nasipata sai dihasi holi ruas di huria idu akka parhaladu si songoniat akan naringgas manopot ruasna baik di keadaan susah maupun di keadaan suka. Unang ngetong hola ditik kelas rohana roate ditik dapotan jabu doamu inna dung dapotan alai dung luangan ipa kulingi peda las rohani ruasi songoni. Jadi hita pe songoni do marado pot Tuhani roi bana sia surgo habang sanai ditinggal kabang sanai manopotita di pardangulanon. Manang nasongo dia pe keada ata ala rotu hatai madapoto kita melawat hita manikir hita madulu hita manang nasongo dia keada ata da somarulu pulup tordita disi. Alania kamang doho tamuina nami lasma rohata ala rode bata manopotita. Tai dehoma haroroni Tuhani manopotita di bagasa pardangulanon marulupuluk matodita di apen na paupatonon. Amen martangi yang mahita. Moliate mariho Tuhan di hatam na hubige hami paurato mai asa di parbuiho katami parbuena denggan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amen.